Коми Республикаса медводдза герой Анатолий Хлобыстов йылысь фильм петкӧдлісны «Учись, действуй, побеждай» том йӧзлӧн сборъяс дырйи. Мунӧны найӧ тайӧ лунъясӧ «Гренада» лагерын. Некымын во сайын Анатолий Хлобыстов ачыс вӧлі юнармеецъяслӧн медводдза слётӧ пырӧдчысьӧн. И тшӧтш «Гренадаысь». Кор заводитчис юкӧна мобилизация, сійӧ муніс торъя военнӧй операцияӧ. Служитіс разведротаын, кыквытӧмӧн юӧртіс пуктӧм могъяс йылысь, висьталіс лыйлӧм улӧ. Веськаліс. Кулӧм бӧрас сетісны Коми Республикаса медводдза геройлысь ним. Я смотрела этот фильм и ощущала себя только одно. Насколько вы мама и папа. Ме видзӧді тайӧ фильм и кылі ӧти тор, кыдзи ті, мам да бать, гӧгӧрвоинныд ассьыныд пинытӧ, мый сійӧ кӧсйис вӧчны аслас олӧмын, юкинныд ставсӧ, отсалінныд. И тайӧ зэв ыджыд кывкутӧм лоны геройлӧн бать-мамӧн. Герой олӧмын и герой передӧвӧйын. Анатолий Хлобыстовлӧн олӧмыс сьӧлӧмӧ йиджӧ быдӧнлы. Залын вӧліны геройлӧн мам-бать и ныв-зон, кодъяслы сійӧ висьтасис чужан му радейтӧм йылысь. Республикаса сборъяс чукӧртісны матӧ 100 ныв-зонмӧс. Программаын тактическӧй, строевӧй да лыйсьӧмын дасьтысьӧм. Тшӧтш и медицина отсӧг сетӧм. Асланыс кужанлунӧн юксясны и торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс.